Урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, сиздер менен бүгүн биз жаңы текст окуп которуп грамматикалык талкуулоо кылабыз. Тексттин аталышы бул Наджарун махбубун. Сүймөнчүккө айланган жыгач уста деген. Махбуб сүйүлгөн, жакшы көрүлгөн, сүймөнчүк болгон деген маанилерди берет. Наджар деген не? Жыгач уста. Эми бир окуп анан которобуз. Kana jaddi najjaron mutqinan li ameli. Çoğ atam жумушуна чебер жыгач уста болгон. Кандай которулушун байкадыңар а? Çoğ atam жумушуна чебер уста болгон. Демек биз сөздөрдү түшүнүп алдык. Эми kana бул феалун нақис. Bilesler mabni alel fath bolot. Kana gelgenden an ismi anın habarı geliş gerek. Antkeni mubtada habar söylemge giret da. Emi kana keldi. Bunun ismi qaysı desek jaddi bolot. Jaddi bolot. Emi suro payda bolot. Kananın ismi rof boluş gerek ko, damma boluş gerek kana desеңizdер. Nol jerde damma bar. Болгону bunun görünüşü bizge ya gelgendikten görünüşü bizge toskolduk jaratып kaldı. Nege? Kasranın gelişiminen. Şunday ya tamgası biz ya'nı köp koşobuz da ya özüne taandык kıla turan ya go. Jaddi degende men çoğ atam bolup kalat ha. Emi uşul ya özüne murda только kasra boluşun kaalayt. Emi bul jerde damma bar dep aytabыз. Bирок uşu dammanın görünüşün kasra ne kılıp koydu? Tosip koydu deybiz. Европта jaddi bul ismu kana marfuun ve alamatu raf'i ad-dammatul muqaddara muni'a min zuhuriha li iştigalil mekan dep şuntip Euro ne kılınat? Aytılınat. Nol jerde ne? Kasra zaynt kılıp koygonduktan damma kömüsköde görünböy kaldı. Emi najjaran bolsa bunun kananın habarı bolat. Habarı ne bolat? Kananıkı nasb bolat mınakey. Emi najjar degen jıgaç usta eken bildik. Mutqinan degen, mutqin degen çeber degen ha. Aябай işin mayın çıkarıp kılgan adam. Mutqin najjardın nesi bolat? Sıfatı bolat. Büt bunun nesini aldı. Büt nersede buğa erçidi. Rodunda, sanında, yerobunda, nakiralığında büt nersesinde ne kılıp erçip bunun sıfatı oldu. Li harfi jar. Li harfi jar. Amel ismi macrur ve huve mudaf. Hayırla mudaf bulup. Ha damir muttasil ne olat? Mudaf ileyh bulut ha. Emi bunun irovunu ne kılıp aldık? Bilip aldık. Yuhibbuhu kullun nas. Anı bardık adamlar jakşı körüşötele. Demek ne oldu? Kotorup aldık. Emi yuhibbuhu degen söz. Yuhibbu degen fe'lun mudari marfuun ve alametu raf'i ad-dammatu zahira bolatat. Hu maf'ulun bih bolat ha. Damir muttasil maf'ulun bih bolat ve mahal nasb. Alemi kullun bolsa yuhibbunun fa'ili bolat. Yuhibbunun fa'ili bolat. An-nasi bolsa ne bolat? Anın mudafu ileyhi bolat. Buna şunday. Yinkisi li'annehu kana yusa'iduhum kethiran. Antkeni alarga köp jardam beret bolçu. Dep ne kılıp atat? Aytıp atat. Adamlar nege çoğ atasını jakşı görgön? Antkeni alarga köp jardam beret bolçu dep atat. Emi bunun irovuna göңүл burabız. Kotoruluşunu baykadыңızдар ha. Li harfu jar. Annanı bilesizler. Bul harfu tavkid. Harfu muşabbahun bil fi'l desеңizdер dele olat. Bul dele cümle ismiye girip mubtada habarga kirip anı mubtadasının özüne isim kılıp anı nasb kılat. Habarın özüne habar kılıp anı rof kılat ha. Kananın teskerisi. Emi annanın isim habarı bolat ekeni bildik. İsmi gana desek buna ne ol? Hu bolat.
damir muttasil ne? Hu bunun ismi bolot. Bu fi mahal nasb ismu anna dep aytabız. Kana bola turgan bolsa fi'lun naqis. Ve bu jagına başka süylem ketet nakey. Uşul süylem çoğulup durup annanın nesi bolot? Habari bolot. Bu jagdagı süylem kananın içine girip ketken süylem boldu. Kana çoğulup durup annanın nesi bolup kaldı? Habari bolup kaldı. Fi mahal nasb bolup cümle habari bolup kaldı. Kana'dan üce bir ana başka yürüp ketet. Kana fi'lun naqis deybiz. İsmi ayakta desek damir mustatir içinde huwa. Huwa. Bunu şul Kana'nın ismi bolot. Damir mustatir. Alemi bunun habarı gana desek Kana'nın dili habarı boluş gerek ko. Habarı nol süylem. Bu süylem ne olur? Kana'nın habarı bolot. Emi bu özünçe hayreli oşonda özünçeli irop olup ketet. Yusaidu feil içinde huwa faili var. Hum mafulun bih. Bunu oşonda yine irop olup hayreli ketet. Bu çok olup durup Kana'nın habarı bolot. Kana özünçe bir süylem bolup durup andan nesi bolot? Özünçe habarı bolot. Bunu şunda biraz tataldaşıp ketet. Kiyinki süylem فهو نجار ماهر يستطيع إصلاح آثاث منزلهم من كراس وطاولات وخزانات dep uzun süylem gitti. Bunun kotorlusuna mani veriyoruz. Al de olağız birinci. Al stullardan, partalardan, şkaftardan bolgon üy emereklerin oңдой ala turgan çever jıgaç usta dep oturabız. Fahuwa degeni jana al. Stuldardı, partalardı, janagı şkaftardı, üy emereklerin oңдой ala turgan çever jıgaç usta dep ne kılabız? Oturabız. Antkeni fahuwa huwa bol mubtada bolup najjarun habarı boldu. Alemi bu süylem uşul habarga ne bolgon? Sıfat bolgon. Süylem bolgonduktan şuların barını aytıp durup najjarga sıfat kılıp durup. Anan keyin ne kılabız? Najjarды aytabız da. Oşonda ne bolup kalat eken? Dagı kotoruluşuna bir baykaňızlar. Jana al. Stul, parta, şkaftardan bolgon üy emereklerin oңдой ala turgan çever jıgaç usta dep kotorulat. Emi kotoruluşuna kettik. İrovna. Fa bul atf. Huwa mubtada. Najjarun habar. Mahirun sıfat. Birok ne birinci sıfatı. Yestati'u ikinci sıfatı. Feil bolup kalata bul. Cümle bolup ketdi je biyagına. Cümle sıfat bolup atat buga. Emi yestati'un faili qaysı desek huwa damir mustatir. İslaha maf'ulun bih. Jana bul mudof bolut. Asasin bul mudof ileyh. Kayra bul mudof. Bul mudof ileyh bolut. Kayra ile bul mudof bolup durup kayra bul ne bolut? Mudof ileyh bolut. Bunda şunday biraz tataldırak bul. Janağı. Emi asastin sıfatı var bu yerde. Nol ne? Nol süylem. Min karasin ve tavlatin ve hazanatin degen süylem. Buna bul asas manzil degen sözün sıfatı olur. Antken no min bayaniya dep koyabız. Bayanda perotat nol üy emerekleri kanday eken. Jana minden kiyinki gelgen ismi majrur bolat bul. Bul buga atıf bolat ha. Atıf ma'tuf bolup bar buga jarmaşatda nol şibhi cümle. Nol asas manzil degende nesi bolat? Sıfatı bolup kalat. Bunu şunday irap dolat. Gettik.
وَلَا يُرْهِقُهُمْ فِي الْأَجْرِ لِهَذَا الْإِصْلَاحِ. Emi al kişi bunu bul oңдоосуна аларды акы талап кылууда кыйнабайт эле аларды дейт. Дагы башынан которобуз, байкаңыздар. Ошол киши бул оңдоосуна акы талап кылууда аларды не кылбайт эле, кыйнабайт эле. Архака юнхику деген не? Өзү ошондой кыйнап коюу, чачатып коюу деген маанилерди берет. Бул жерде акы талап кылууда аларды не кылбайт эле, ал кыйнап койбойт эле деп айтып атат. Эми бунун неси иробу. Ва харф атф, ла harfu nafi, fe'l mudari'nin nafi tanat, bирок ne fe'l mudari'nin hareketine hech qanday ta'sir tiygizbaydi. Yurhiqu degan bu fe'l mudari marfuun ve alamati ad-damma. Huwa damir mustatir nesi bolot? Fa'il bolot. Hum bolsa ne bolot? Maf'ulun bih bolot. Fi harfu cer al-ajr. Ne bolot? Al-ajr ismi macrur bolot buğa. Li harfu cer. Hada ismi macrur. Bu ne bolot? Mudaf bolot. Bu ismi macrur bolot. Al-islah bunun nesi bolot? Sıfatı bolot. Sıfat mavsuf bolup ketet. Emi وَلِيَنَّهُ كَانَ نَجَّارًا مَشْهُورًا بِحُبِّهِ لِلنَّاسِ. Şu üzere geçen oturuylu. Ying söylem. وَلِيَنَّهُ كَانَ نَجَّارًا مَشْهُورًا بِحُبِّهِ لِلنَّاسِ. Cana al. Bundan da düşünöylü. Жогорку сүйлөм менен жана кылып. Ал адамдар не кылбайт эле дедик? Акы талап кылууда кыйнабайт эле дедик, Анткени деп атат. Ошон неге акы талап кылууда кыйнабашын айтып атат да. Анткени ал адамдарга сүйүүсү менен атактуу жыгач уста болчу деп айтып атат. Ол жердеги жанагын түшүндүрүп берип атат, себебин. Неге бул адамдарды акыда кыйнабайт эле? Анткени ал адамдарга болгон сүйүүсү менен атактуу жыгач уста эле. Демек акы талап кылбаган себеби ал киши не кылган? Адамдарды жакшы көргөн адам болгон экен. Эми ироуна токтолобуз. Ва harf atf li harfu jar anna tawkid hu annan ismi kana najjaran meşhuran degeni bul ne? Annan habarı oldu. Süylem. Ne ошол süylem. Anan giyin kana fe'lun naqis huwa bunun ismi bolat. Najjaran habarı bolat. Meşhuran bunun sıfatı bolat. Bi harfu jar hub ismi macrur bul gayra mudaf bul mudaf iley li harfu jar annas ismi macrur. Buna ушундай ne bolat? Taldanat. Keyingi süylem fakat ahabbahu asdiqauhu an-najjaruna aydan. Çınında anı жыгач уста достоru da жакшы көрүшөт эле. Которулушун байкадыңыздар, мен дагы бир которойн. Чынында anı жыгач уста достору да жакшы көрүшөт эле деп атат. Эми бунун иробуна токтолобуз. Fakat бул литахкик келген харф чынында деген маанини берет. Бул мабни болот. Эми ахабба фе'л мади. Ху бул эмне болот? Damir muttasil maf'ulun bih bolot. Asdiqa bunun ahabbanın fa'ili bolot. Hu mudafun ileyh bolot asdiqaga. En-neccaruna asdiqanın sıfatı bolot. Aydan degeni bul ne?
Айдон болсо бул не мафулун мутлак деп ийроптойбуз. Мына ушундай текстти кайра көрүп чыгып, кайра окуп не кылыңыздар, машыгыңыздар. Аллахым берекесин берген болсун.